Miren, a mí me emociona todo esto, qué bonito. ¿Qué son? Ay, ándale, ese sí me gusta. A ver, los higos, miren, los higuitos, ya traen los hijitos ahí. Le digo que esto se emociona bien bonito, ¿ven? Todos los higuitos que trae. Ahora, ¿verdad? Después de aquí, cuando uno se traspasa, hay que darle mucho cuidado, hay que abonarlo. Hay que ya tenga limoncitos. Ay, miren, a mí me emociona todo esto, qué bonito.